Oke guys, ini motor modifan terbaru. Ada jok motornya. Ini untuk nempat narok barang. Nih, ada kunci, bisa untuk naruh helm. Ini bannya ban angkong, pakai double apa ini? Double gigi. Oke.
Oke guys, ini motor modifan terbaru, ada jok motornya. Ini untuk nempat narok barang. Nih ada kunci, bisa untuk naruh helm.
Ini bannya ban angkong, pakai double apa ini? Double gigi. Guys, lihat guys nih, ini mau guys. Minta bensinnya guys. Guys, ngebut bener guys. Wah. Nyampe lagi.